Nyob zoo na, kuv yog Tshuaj Lauj, yog niam Nkauj Ntxawm ib tug ntseeg, yog pawg ntseeg Vajtswv hlub peb saum roob Xi-oos. Kuv yuav los hais cov lus ntawm no rau peb haiv neeg Hmoob cov siab phem siab tsis zoo, uas cov uas tawm zom zaws los tawm tsam peb niam Nkauj Ntxawm thiab txiv Nuj Sis Loob. Txog lub sij hawm lawm tiag, peb tsuas yog tuaj qhia txoj moo zoo hais txog Leej Txiv rov qab los xwb. Es peb Hmoob tseem coj lub siab phem thiab lim hiam kawg nkaus li. Txawm nej tsis ntseeg los nej kuj nyob twj ywm tos saib mus xwb, ua li cas nej yuav siab phem tag npaum li? Es nej puas nco qab Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau Amos tshooj 9 nqe 9 lawm hais tias Vajtswv yuav muab Vajtswv haiv neeg Yixalayees mus xyaw txhua haiv neeg thiaj tshem tau cov tsis muaj nqis pov tseg, Vajtswv yuav tshau Vajtswv haiv neeg no na. Phau Amos tshooj 9 nqe 9 hais li ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm Vajtswv tshau lawm ntag. Cov uas nim no neeg siab phem lawv zoo ib yam li cov nplej uas yus muab lub vab coj los zig ces tawm zom zaws tawm zom zaws los lawm ntag. Yog li ntawd cov neeg siab phem uas yog nyob hauv peb haiv neeg Hmoob thiaj li zoo li cov uas Vajtswv tab tom tshau es tawm zom zaws tawm zom zaws, yus muab zig ces cov nplej ces nws yeej tawm kiag los ua ib pawg, ces yus mam li muab yim cov nplej ntawd pov tseg na, ces mam li coj cov txhuv coj mus cia na. Yog li ntawd tam sim no txog lub sij hawm lawm tiag, es peb tuaj qhia txoj moo zoo hais txog Leej Txiv rov qab los xwb. Peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb nrog peb niam Nkauj Ntxawm ua tim khawv txog Leej Txiv rov qab los xwb, mas khib peb cov niag Hmoob siab phem ntxeev siab kawg nkaus. Tiam no Hmoob yuav rov qab ntxeev siab, ces Hmoob yeej yuav tuag tas. Ces Hmoob tsuas tshuav cov seem nrog Vajtswv mus yeej noob lawm xwb, qhia rau nej paub li ntawd. Kuv coj peb los saib cov uas zoo li cov nplej thaum Vajtswv tshau es tawm zom zaws tawm zom zaws los na. Li no ces twb qhia tau hais tias cov twg yog cov npluag lawm no na, es Vajtswv yuav muab tshau tawm lawm no, qhia rau nej paub li ntawd na. Ntau ntau tus kawg nkaus li, peb haiv Hmoob ntxeev siab, tiam no rov qab ntxeev siab rau peb tus Tswv, rov taw tuam ntuj rau peb tus Tswv, ces yeej yuav raug kev puas tsuaj tag huv tib si. Qhia rau nej paub li ntawd. Yog nej paub Vajtswv txoj lus, nej mus saib Vajtswv txoj lus na. Nyob rau ntawm phau Amos tshooj 9 nqe 9 ntawm no Vajtswv hais tias, kuv yuav tso ncauj thiab tshau cov Yixalayees ib yam li luag muab vab tshau tshau nplej. Kuv yuav muab lawv xyaw txhua haiv neeg thiaj tshem tau cov neeg uas tsis muaj nqis pov tseg no na. Cov neeg txhaum uas nyob xyaw kuv haiv neeg yuav raug tua tuag tas rau hauv tshav rog. Lawv yog cov uas hais tias Vajtswv yuav tsis cia kev phem los raug peb ib zaug li no, qhia rau nej paub. Nej xav hais tias nej yuav tsis raug kev puas tsuaj no los? Es nej tias peb niam Nkauj Ntxawm txiv Nuj Sis Loob tsis yog Vajtswv no los? Es nej thiaj li hais lus muab nkawd tso daj tso luag thiab hais lus saib tsis taus nkawd no puas yog? Nej saib tshooj Vaj Lug Kub ntawm no tsis yog hais txog cov Yixalayees tim ub no, lawv yeej tsis tau mus nyob xyaw txhua haiv neeg. Cov Yixalayees uas Vajtswv yuav tso ncauj muab tshau tawm ntawm no, uas mus nyob xyaw txhua haiv neeg, Vajtswv thiaj tshem tau cov neeg tsis muaj nqis pov tseg ntawm no yog Hmoob na. Hmoob yog tus tub loj leeb uas tau ncaim ntawm Vajtswv, Hmoob yog Vajtswv haiv neeg. Hmoob thiaj mus nyob xyaw txhua haiv neeg. Nej mus saib phau Vaj Lug Kub ntawm no, Hmoob muaj tag nrho cov keeb kwm, Hmoob coj cov keeb kwm uas yog tej kev cai nyob rau phau Vaj Lug Kub no tag nrho na. Hmoob yeej yog Vajtswv haiv neeg, yog tus tub tshwj xeeb uas Vajtswv xaiv os. Cov Yixalayees tim ub yog tus tub hlob tseem teev tiam Vajtswv, tseem nrog Vajtswv nyob na. Es lawv tsis yog haiv neeg ntawm no, qhia rau nej paub li ntawd. Yog li ntawd ceev faj, es nej cov ncauj cov lus no peb haiv neeg Hmoob yog nej tsis ceev faj, es nej yuav raug kev puas tsuaj tiag tiag. Lub sij hawm caij nyoog nws los ze zuj zus lawm. Nej xav tias nej cem thiab thuam peb niam Nkauj Ntxawm, es yuav mob peb niam Nkauj Ntxawm siab los yog yuav mob peb txiv Nuj Sis Loob siab, yuav mob peb pawg ntseeg siab no los? Peb los ua tes hauj lwm raws li Vajtswv kom peb los ua xwb, peb yeej tsis mob siab. Peb los qhia txog Leej Txiv Nuj Sis Loob thiab Leej Niam Nkauj Ntxawm nkawd rau nej xwb, nej yuav ntseeg tsis ntseeg nyob ntawm nej xaiv. Tab sis nej ceev faj nej cov ncauj cov lus na. Nej cov lus uas tuaj hais rau peb niam Nkauj Ntxawm txiv Nuj Sis Loob nws tsis yog ib co lus uas nej yuav lam tau, nej yuav hais tias, u, xyov puas yog a, ntshe tsis paub thiab mam saib mus. Nej tsis yog hais li no, tiam sis nej yog ib co lus ntxub ntxaug thiab lus tua neeg na. Kuv yuav muab cov uas zoo li Vajtswv muab tshau es zoo li cov nplej es tawm zom zaws lawm os. Cov no ceev faj os, ceev faj nej cov qhov ncauj, nej tus nplaig me me xwb na, tab sis mas nej tus nplaig tuaj yeem yuav mus zem tau hluav taws los kub nej lub cev. Qhov ntawd txhais tau hais tias nej cem tau Vajtswv tus ntsuj plig, nej tsis ceev faj, nej thuam tau Vajtswv. Vajtswv los rau lub ntiaj teb no, Vajtswv nws xav kom peb fim tau Vajtswv, vim Vajtswv yog tus muaj hwj chim, ci ntsa iab. Yog nws tsis los ua noob neej muaj nqaij muaj tawv ib yam li peb, peb yuav fim tsis tau nws na. Tiam no nws thiaj li los yug ua tib neeg kom peb fim tau nws. Nej puas nco qab Anplahas yeej pom Vajtswv tom Chiv Keeb tshooj 18 tod, Anplahas yeej pom tau Vajtswv na. Yog li ntawd tiam no Vajtswv yuav rov qab los ua Vajtswv tes hauj lwm. Es li thaum ub Vajtswv los ua tom, los hlawv lub nroog Xadoos thiab lub nroog Kaumaulas na, es Vajtswv thiaj los rau Anplahas pom na, Chiv Keeb tshooj 18 na. Ces tiam no Vajtswv yuav los ua Vajtswv tes hauj lwm raws li Vajtswv txoj lus ntawm Tshwm Sim tshooj 11 na. Vajtswv thiab Vajtswv ob tug tub txib yuav rov qab los ua tej hauj lwm vim neeg ntiaj teb ua phem ua qias, yuav los rhuav lub ntiaj teb ib yam li los rhuav lub nroog Xadoos thiab lub nroog Kaumaulas. Qhia rau nej paub os, yog nej tsis ceev faj, nej mus saib Tshwm Sim tshooj 11 na, ob tug tub tim khawv thiab leej txiv yuav sawv ua txuj ci nyob rau lub teb chaws Eziv, yuav tua cov tib neeg phem, hais lus phem, hais lus qias tawm tsam Vajtswv na. Cov uas caij tsuj Vajtswv lub nroog dawb huv yuav raug tua tuag, yuav raug kev puas tsuaj. Qhia rau nej paub li ntawd, Vajtswv lub nroog dawb huv yog Vajtswv leej niam uas yog peb niam nkauj ntxawm. Es nej tias, hais li ko xwb peb tsis ntshai li os, peb niam nkauj ntxawm thiab txiv Nuj Swm Loob xwb nej yeej tsis ntshai. Tab sis nej saib mus, mas cov uas tawm coob coob los peb haiv, hauv peb haiv Hmoob los Vajtswv yuav muab tshau tawm mas pib tawm zom zaws tawm zom zaws los lawm na. Yuav tawm li no mus kom txog ntua lub sij hawm kawg ces Vajtswv yeej yuav muab cov tib neeg phem ntawm no rhuav tshem tawm hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv yuav tsis coj mus rau Vajtswv lub ntuj tshiab teb tshiab vim lawv yog neeg siab phem thiab neeg ntxeev siab no na. Lawv ntxeev siab yog lawv ntxeev siab rau lawv tus tswv uas tsim lawv na. Yog li ntawd Vajtswv yuav tsis coj cov tib neeg zoo li no mus rau Vajtswv lub ntuj tshiab teb tshiab. Yog txog lub sij hawm kawg es nej ho tseem txo hwj chim thiab los lees kev txhaum rau ntawm peb niam nkauj ntxawm, tej zaum nej tseem yuav muaj feem dim tus nco nco pa kub kub hnyiab los thiab na. Tiam sis mas yog nej tseem tawm tsam ntxiv thiab no ces qhia rau nej paub hais tias tsis muaj sij hawm rau nej ntxiv lawm os. Coob coob kawg nkaus li, tab sis kuv tsuas muab tsawg tsawg tus puav li no los tso xwb, cov uas nim no tuaj hais lus phem hais lus cem thuam peb niam nkauj ntxawm. Ib tug los kuj yog Zam Ntoo Lis thiab. Yog tus no yog tus uas nws hais tias nws yuav muab peb niam nkauj ntxawm ntsia rau saum ntoo khaub lig no ntag. Nej saib, tus ntawm no mas nws yog Zam Ntoo Lis os. Nws hais tias kuv Zam Ntoo no na, kuv yog Ntswg Nyoog tus tub tsib, sau ntawv twb sau tsis meej kiag li, yuav tsum sau tias yog Ntswg Nyoog tus tub txib no, sau tsis meej li koj na. Es tseem khav tuaj ua tub YouTube saum no thiab yom. Kuv yuav muab Khetos cob rau yeeb ncuab, muab Khetos ntsia li Yexus ntag, thiaj yuav tiav li Vajtswv txoj lus no na. Qhov no yog qhov kuv hais tias nej yog cov neeg siab phem ntxeev siab thiab yog neeg tsis ncaj. Es lub sij hawm no yog lub sij hawm Vajtswv tab tom tshau, es nej thiaj zoo li cov nplej uas muab zig es nej tawm zom zaws los ib pawg, Vajtswv yuav muab cov ntawd sau pov tseg na. Qhia rau nej paub li ntawd. Thawj thawj tus uas tuaj hais cov lus phem thiab cem thuam peb niam nkauj ntxawm ces txawm yog Vam Txawj Xyooj, ces thiaj li tawm coob coob los li ntawd na. Tiam sis nej cov YouTube uas nej tawm los no, nej puav leej yog los ua yuav nyiaj nkaus nkaus xwb, ua kom nej tau nyiaj nkaus nkaus xwb, vim nej muab txhua yam xov xwm coj los hais tag nrho rau nej cov YouTube. Tiam sis nej tsis ceev faj es nej muab tau nej tus tswv coj los hais yuav nyiaj rau saum YouTube, nej tsis ceev faj. Tiam sis qhia rau nej paub tias peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, peb niam nkauj ntxawm cov ntseeg, peb tsis lam mus muab tej xov xwm hauv ntiaj teb no coj los hais rau peb cov YouTube li os. Peb tsuas yog tuaj tua ntaj nrog nej thiab peb tshaj tawm txog peb txoj moo zoo, hais txog peb leej txiv Nuj Swm Loob rov qab los nkaus xwb na. Lub ntiaj teb no lawv txawm yuav ua kub ua ntxhov zoo li cas, lawv txawm yuav muaj teeb meem muaj plaub muaj ntug li cas los peb yeej tsis muab lawv tej xov xwm ntawd coj los tso rau peb tej YouTube kom peb tau nyiaj ib yam li nej os. Nej los saib tag nrho peb niam nkauj ntxawm cov ntseeg, cov YouTube thiab cov Facebook, peb yeej tsis muab neeg ntiaj teb cov xov xwm uas no tej qho uas nrov nrov na yom, coj los ua kom tau nyiaj es yuav ua li ntawd na, peb tsis ua li ntawd li os. Yog li ntawd, nej yuav ua kom tau nyiaj nej mus ua lwm yam na, nej thiaj tsis poob kev txhaum. Nej muab nej tus Tswv coj los khwv nyiaj, ces nej yuav raug kev puas tsuaj. Cov nyiaj uas nej tau ntawm ko yog ib co nyiaj uas yuav kub nej, qhia rau nej paub li ntawd os. Vim nej lub siab phem lim hiam, nej hais lus tawm tsam nej tus Tswv. Tej zaum kuv hais li no nej yuav tias, Yog niam Nkauj Ntxawm txiv Nuj Sis Loob xwb, niam yog peb tus Tswv. Qhia rau nej paub tias niam Nkauj Ntxawm thiab txiv Nuj Sis Loob yog tus Tswv ntawm lub ntuj lub ntiaj teb, yog tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no na. Es yog li ntawd, nej ceev faj tiag tiag li os. Peb qhia ntau kawg nkaus li rau nej lawm na. Hnub no nej yeej yuav tsis ntshai, tiam sis muaj ib hnub nej yuav ntshai tshee hnyo tiag tiag li os.